Советон Цӕдисы ӕмӕ фӕсарӕнты зындгонд чи уыд, куыд номдзыд ӕфсӕддон разамонӕг ӕмӕ курдиатджын ахуыргонд, куыд фӕлтӕрдджын педагог ӕмӕ хъомылгӕнӕг, уыимӕ та ма хӕрзӕгъдау, адӕмуарзон, рӕстуд ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг, уый уыд Ирыстоны хъӕбул, хъӕбатыр хӕстон лӕг, артиллерийы инӕлар-лейтенант Гасолаты Асламырзӕйы фырт Виктор. Ахуырыл тынг ӕнувыд уыд Виктор, стӕй ма наукон куыстыл дӕр ӕрыгонӕй фӕцалх ис, афтӕмӕй уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдис ӕмӕ йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕфсадимӕ баст кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ йе цӕг лӕгдзинӕдтӕ уым кӕй рабӕрӕг уыдзысты. Дыгургомы хӕхбӕсты бӕрзонд ранӕвӕрд хъӕуы Ног хъӕуы мӕгуыр хохаг бинонтӕн Гасолаты Асламырза ӕмӕ Текъиты Дзыллӕйӕн райгуырд дӕсӕм сентябры 1916 азы фырт Виктор. Фондз сывӕллоны рантыст Асламырза ӕмӕ Дзыллӕйӕн. Цоты хистӕр Виктор уыд йӕ ныййарджытӕн сӕйраг ӕххуысгӕнӕг. Йӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕмхъӕуккӕгты хсӕн хъомыл кодта ирон адӕмы хуыздӕр ӕгъдӕуттыл, куыстуарзон, сыгъдӕгзӕрдӕ, уӕздан уӕвыныл, хистӕртӕн аргъ кӕныныл, райгуырӕн бӕстӕ уарзыныл. 1924 азы Виктор бацыд ахуыр кӕнынмӕ Гуылӕры приходы райдиан скъоламӕ Дзинагайы. Уыцы рӕстӕг ӕртӕ хъӕуы Ногхъӕу, Гуылӕры ӕмӕ Дзинагайы цӕрӕг сабитӕ цыдысты уыцы скъоламӕ. Виктор тынг хорз ахуыр кодта. Уӕлдай тынгдӕр ыл фӕзынд йӕ ахуыргӕнӕг, зындгонд поэт Малиты Георгийы ӕндӕвдад. 1929 азы Виктор дарддӕр йӕ ахуыры фӕндагыл ацыд. Сси Ӕрӕфы районы Фӕснӕлы зӕхкусӕг фӕсивӕды скъолайы ахуыргӕнинаг. Йӕ фыд Хадзымырзӕ, мӕгуыр зӕхкусӕг лӕг ӕмбӕрста, кӕй баззайдзӕн ӕнӕ ӕххуысгӕнӕгӕй, фӕлӕ уӕддӕр сразы, цӕмӕй йӕ лӕппу дарддӕр ахуыр кӕна, ууыл. Уый фӕстӕ та Виктор ахуыр кодта Дзӕуджыхъӕуы педагогон институты рабфачы. Хорз арӕхст математикӕмӕ, физикӕмӕ, алгебрӕйы ӕппӕты вазыгджындӕр хынцинӕгтӕ кӕнынмӕ. Фӕстӕдӕр 1934 азы бацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты физикӕ-математикон факультетмӕ. Канд иттӕг хорз дзы нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ма уыдис ӕхсӕнадон царды активон архайӕг дӕр, спортсмен. Ӕвзӕрст ӕрцыд институты фӕскомцӕдисы комитеты секретарӕй, хорз ӕнтыстытӕ йын уыдис гимнастикӕйӕ, рог атлетикӕйӕ, классикон хъӕбысхӕсты ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызты. 1937 азы сси Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар зонӕйы чемпион классикон хъӕбысхӕстӕй. 1938 азы Виктор ӕнтыстджынӕй каст фӕци педагогон институт ӕмӕ йӕ уым ныууагътой алгебрӕйы ӕмӕ геометрийы кафедрӕйы аспирантӕй. Йӕхи цӕттӕ кодта кандидат диссертаци бахъахъхъӕнынмӕ, тынг сӕрыстыр уыд йӕ куыстӕй. Фӕлӕ йын йӕ рухс фӕндтӕ фескъуыдта хӕст. Куыд Фыдыбӕстӕйы иузӕрдион хъӕбул 1945 азы Фӕндзӕм июлы барвӕндонӕй Виктор бацыд Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азты Гасолаты Виктор хӕстон намысы фӕндӕгтыл фӕцыд Мӕскуыйӕ суанг Берлинмӕ, хъӕбатырӕй хӕцыд Калининграды, Воронежы, Ныгуылӕн, Цӕгат-Ныгуылӕн ӕмӕ фыццаг Украинаг фронтты. И вот в районе Дрездена застало нас седьмое число. Очень трудно там, тесное место, позиционный район трудно выбрать. И до поздней ночи я расставлял батареи. И вдруг ночью меня, значит, начальник штаба и заместитель по политчасти, и еще заместитель по строевой части подняли с этой самой, с кушетки и говорят, товарищ командир, война кончилась. Я что-то буркнул и обратно лег. И вторично меня подняли и сказали, война кончилась. Вот тогда до меня дошло почти. Курскы къӕлӕты ӕмӕ Берлиныл тохты сгуыхтдзинӕдты тыххӕй йын дыууӕ хатты дӕр хъуамӕ радтаиккой Советон Цӕдисы хъӕбатыр ном, фӕлӕ та йын иу цыдӕр ӕфсонӕй дыууӕ хатты дӕр уый бӕсты радтой ӕндӕр кадджын хӕрзиуджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Гасолайы фырты хуыдтой ӕнӕстъалы ӕцӕг хъӕбатыр, зӕгъгӕ. Йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй йын саккаг кодтой Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены, Александр Невскийы орден, Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены, Сырх Стъалыйы дыууӕ ордены, Гӕрзифтонг тыхты Райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕ кӕныны тыххӕй орден, Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисы 13 майданы. Фараст та йӕм фӕсарӕйнаг бӕстӕты хӕрзиуджытӕ уыдис. 14 хатты йын раарфӕ кодта уӕлдӕр сӕйраг командӕгӕнӕн Советон Цӕдисы маршал Иосиф Виссарионы фырт Сталин. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ дӕлбулкъон Гасолаты Виктор каст фӕци уӕлдӕр курсытӕ Дзержинскийы номыл академийы, ахста бӕрнон бынӕттӕ ӕфсӕддон иугӕндты ӕмӕ зылдты. Сси булкъон, инӕлар-майор, уый фӕстӕ та инӕлар-лейтенант. Уыдис фӕскавказаг ӕфсӕддон зылды уӕлдӕфон хъахъхъӕнджыты ӕфсӕдты хицау, Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон зилды зенитон артиллерион дивизийы командир, Прикарпатийы ӕфсӕддон уӕлдӕфон хъахъхъӕнджыты зылды хицауы хӕдивӕгӕй. 1965 азы йӕ снысан кодтой Советон ӕфсады сурзӕххон ӕфсӕдты уӕлдӕфон хъахъхъӕнджыты хицауы хӕдивӕгӕй. Артиллерийы инӕлар-лейтенант ныффыста чиныг зенитон артиллерийы хӕстон фӕлтӕрддзинӕдты тыххӕй, сурзӕххон ӕфсӕдты зенитон-техникон ӕфсӕддон хайӕдты тактикӕйы фӕдыл, сӕдӕгай уацтӕ ӕмӕ наукон фӕллӕйттӕ. Самое отталкивающее в войне – это убивание людей, молодых людей, цвет народа, которых ты в глаза не знаешь, как противника, как врага. Но ты его убиваешь, как врага. На самом деле ты его никогда не видел, и вроде он тебе никогда ничего не делал. Ты не знаешь, что он тебе сделал. И второе, самое тяжелое, это последствия самой войны. Это огромное количество разорений. Прежде всего душ людей, осиротевших, овдовевших. Мир еще не гарантирован полностью. Если образно сказать, что в каком-то сейфе закрыта война, можно ее закрыть, то можно, очевидно, и открыть. И вот эти ключи находятся не только у нас, у нашего правительства, которое принимает столько усилий против этой войны, но находятся и у других. 1977 азы Гасолаты Виктор йе нӕниздзинад ӕмӕ кармӕ гӕсгӕ рацыд гӕрзифтонг тыхтӕй, фӕлӕ дарддӕр дӕр разӕнгардӕй архайдта ӕфсӕддон наукон куысты, фӕсивӕды патриотон хъомылады, ветеранты организацийы куысты. Арӕх цыдис йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ, йӕ зӕрдӕйӕн адджындӕр къуым Дыгургоммӕ. 1994 азы дыууын цыппӕрӕм сентябры банцад йӕ куыстӕй. Ӕнӕстъалы хъӕбатыры зӕрдӕ Мӕскуыйы. Ныгӕд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы Намысы аллейы. Этот путь проводили тысячи и тысячи людей. Он ушел сознанием хорошо исполненного долга перед Родиной. И пусть Виктор живет и будет жить в сердцах наших. Нӕ зӕрди дӕр, нӕ зунди дӕр, нӕ гъуддӕгти дӕр алкӕддӕр цӕрдзӕнӕй. Хорз ӕгъдау нӕм баззад нӕ фыдӕлтӕй. Хъӕбатыртыл арӕзтой зарӕг ӕмӕ сын афтӕмӕй ӕнусон кодтой сӕ ном. Кады зарӕджы ӕрцард йӕ рухс ном Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны иузӕрдион фырт Гасолаты Аслӕмырзӕйы фырт Викторӕн дӕр. Цӕргӕсты йӕ зилӕн.